Nyob zoo rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Muaj neeg coob tug nej hais tias nej nkag mus tsis tau rau hauv Facebook, es thaum nej nkag pais lawm nej kuj ho tsis paub hais tias yuav mus ua li cas no ces kuv daim video uas kuv muab tso rau ntawm ib sab no na, es nej saib raws nraim li qhov kuv khij lub voog lub voog liab liab pais na, ces nej saib li ntawd ces nej nkag mus rau hauv. Qhov ntawm no mas qhov kuv muab tso rau ntawm no mas nws, no koj cancel tau anytime na, piv txwv li tias koj ua, koj them lub hli ob lub hlis lawm no na yom, es koj xav txog tias, o, yog twb muaj tib neeg caum thiab saib kuv tus Facebook no coob coob lawm ces kuv xav muab cancel, kuv tsis xav them na no los lawv yeej cia koj mus cancel tau anytime os, ok. Es nyob rau ntawm daim no, kuv muab tso rau ntawm no na, nej mus saib raws nraim li qhov kuv tso tus L liab liab ces thaum nej nkag mus rau nej lub phone na, es hauv nej tus Facebook na, ok. Ces nej mus saib raws nraim li, muab kuv daim video no nres os. Qhov twg nej tsis nkag siab, thaum nej nkag mus txog nej tsis nkag siab ces nej muab raws nraim, nej muab nres, saib pais saib pais saib pais na, ok. Ces thaum nej confirm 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 pais ces no nej raug them. Nyob hauv no mas lawv muaj ntau rau koj xaiv na, ib qho yog 149 dollar, ib qho yog 149 dollar mas ib qho yog 49, yog luag 50 dollar, ib qho yog 14 dollar, ces muab hais los ces 15 dollar, rau qhov tias 14 dollar hab 99 xees ne ces yog 15 dollar no mas yog. Tab sis mas kuv neb na rau nej hais tias kom nej mus rau qhov uas 15 dollar na, qhov 14 dollar thiab no 99 xees na, kuv neb na rau nej qhov mus qhov ntawd na, mus rau qhov ntawd nws thiaj li yuav zoo rau nej na, ok. Es yog nej leej twg tsis nkag siab no ces muab kuv daim video no nres, thaum nej saib na, nej saib tag ces nej muab nres, nej saib tag nej muab nres, nej thiaj nkag siab na, ok. Es kuv muab qhov no kuv muab coj los tham me me ais li no rau nej sawv daws na. Qhov no tod no ces kuv yuav los tham txog uas ib tug tib neeg uas piv txwv li tias nej ntxub tus tib neeg twg tshaj plaws no na yom. Rau ntawm kuv no mas kuv ntxub hom neeg mas kuv ntxub hom neeg li no na. Kuv ntxub tus neeg uas nws twb ua txhaum los nws yeej tsis pom nws qhov txhaum. Nws twb paub tias qhov ntawd tsis yog, koj hais kiag rau nws tias, koj ua kwv los koj ua tij na, koj ua li no mas tsis zoo na, ua li no lub teb lub chaw yuav hais, o, tsis paub txaj muag li ntag. Nws yeej tsis paub txaj muag, nws yeej ua li no ua lawm li li yom. Cov neeg no mas kuv hais rau nej tias yog ib co neeg uas nws nkhaus thiab uas lim hiam, tsis yuav leej twg hais li, nws qhuas nws ntse xwb. Cov no mas cov ruam tsab ntse os, kuv hais rau nej os, cov neeg zoo li no mas yog cov ruam tsab ntse, cov neeg pluag tsab muaj li tej laus hais os. Tej zaum nws twb tsis muaj nyiaj li los nws muaj ob peb nyuag phav kij xwb mas niam qhuas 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 tias kuv mas thiaj tus muaj nyiaj hlo tag nrho ntawm peb pab pawg kwv tij no ntag lauj. Nim no hais thaum twg mas nws hais muab kuv maim coj los hais xwb. Cov no mas luag tej laus tias ruam tsab ntse pluag tsab muaj. Tus neeg luag ntse mas luag kwv tij neej tsa hais luag yuav. Tus neeg luag ntse mas luag paub hais tias, o, kuv yuav ua qhov twg thiaj li tsis txhaum, kuv yuav ua qhov twg lub teb lub chaw thiaj tsis hais yus. Tus neeg ntse na, tus neeg ntse mas luag paub ua li no yom. Tab sis cov neeg ruam mas sim neej no, cov neeg ruam tsab ntse mas kuv ncaj nej tias xyov li. Mas kuv yeej ncaj nej na, yog tias nyob rau hauv koj ib pab ib pawg kwv tij no yog muaj ib tug coj li no mas dhuav siab kawg nkaus li tiag. Kuv yeej ntseeg hais tias yog nej muaj ib tug kwv tij coj li no los nej yeej dhuav kawg nkaus li tsis pom qab hais li thiab tiag. Muab piv txwv li no na, nws quas kiag nws tus ntxhais, nws muaj ib tug ntxhais yuav txiv, koj mus hais tias, u, cia uas nim no tej kwv tej tij tuaj sib tham tso seb ua li cas, seb tsim nyog yuav sau nqi li cas mam sau. Kuv yug ces kuv sau ywj kuv lub siab xwb na. Kuv yug ces kuv quas kuv xwb ntag, tsis pub leej twg tuaj txuas li. Ces nws yug ces nws quas nws, o, quas mus ob peb hnub nws saib zoj nws tsis tshua nyiam tus vauv ntawd, nws muab thij coj tus ntxhais rov qab los, kom tus ntxhais cia khiav ua nkauj fa rov qab los rau yus. Ces los ces ua li kuv yuav yog tog tub tod luag tuaj thiab luag tsis tuaj ces nws cia li tso cai tus ntxhais ntawd, nim no pais ua neej tshiab pais tham hluas nraug ua lwj ua liam li lawm ntag. Lawv tuaj hais nws tseem hais tias, nws tseem muaj ib zaj cai nkhaus vos tias, tso xov yim cuab kaum lwm nej tsis tuaj lauj no. Thaum no, o, saib tsis tau ces tog tub ntawd tso nrhiav seb cov kwv tij ntawm uas nws ntawd tus coj noj coj ua yog leej twg ntag. O, thaum taug qab tau tias, o, lawv tsev Hmoob no mas tus coj noj coj ua yog tus no na. Mus hais rau ces lawv yeej Mus tso xov rau los lawv tuaj hais lawv tias, yawg koj ces yeej ntse hla hlo peb pawg kwv tij no ces peb yeej hais tsis tau li lawm. Ces yog nej tuaj yuav txhaum lawm ces kawg yuav ua cas? Kawg seb nej puas hais mus rau saum nom saum tswv lawm xwb lauj. Ho ntawm peb pab kwv tij ces yeej hais ncaj tias yawg tus ntse hla hlo lawm ces peb yeej tsis muaj twg hais tau yawg no. Mas kuv yeej ntseeg hais tias peb ib xeem Hmoob no mas yeej muaj ib tug ruam tsab ntse li no, kuv ntseeg li ntawd na. Yeej muaj ib tug ruam tsab ntse li no, yeej muaj ib tug pluag tsab muag li no. Mas coj thaj no mas coj tsis yuav tus twg hais li ntag. Tus twg muab nws hais ntau ces nws cia li khaws ntxub tus ntawd. Mas tsis hais tias tus niam tus txiv phem lawm tus niam ho zoo, cov niam txiv uas lawv coj li no tus niam los yeej phem nkhaus tshaj tus txiv thiab, ho tus txiv los yeej phem nkhaus npaum li tus niam thiab no. Mas tej zaum nws tej neej tej tsav tej dab laug na, twb nrog nws nyob tsis tau, twb koom tsis tau nrog nws ib lub kaub mov thiab. Cov niag uas nim no coj li no na yog. Ces qhov no qhov kuv muab tham rau nej sawv daws tias ib xeem Hmoob no mas yeej muaj ib niag mas coj li no kiag ntag. Ib pawg no mas yeej muaj ib niag coj li no kiag. Coj tau tsis yuav leej twg hais li ntag, yus hais raws yus txoj kev ruam uas yus khav tias yus ntse, tiam sis qhov tseeb tiag tiag mas yus yog tus ruam tshaj yus pawg kwv tij ntawd. Txoj kev ruam ces ua li kuv hais, txoj kev ruam mas muab sau hlo rau nws no, tab sis nws qhuas tias nws yog tus ntse no. Ces nej ntsia cov neeg zoo li no mas nws ib sij mus txob plaub ib teg, nws ib sij muaj teeb meem ib zaug no na. Cov neeg uas ruam tsab ntse pluag tsab muag no na, lawv ib sij muaj teeb meem ib zaug, ib sij mus thab plaub ib zaug, ib sij tau xaiv tau lus ib zaug no. Mas cov no mas yog cov ruam tsab ntse cov pluag tsab muag na. Mas sim neej no kuv mas dhuav tiag tiag li cov neeg no yog nws twb ua txhaum na, koj hais rau nws tias koj ua li koj twb txhaum ne, twb tsis yog ne, koj ib leeg yuav tau tab sis luag 10 leej luag yuav tsis tau lawm no mas nws yeej tsis yuav li koj hais li. Nws mus xawb kiag ib zaj cai los ntag. Cov no mas Thaib thiab Nplog lawv hu tias khun to les na, khun to les, khun ngi ngauj, Thaib thiab Nplog lawv hais li ntawd. Mas sim neej no kuv hais rau nej tias yog nej muaj ib tug kwv tij na, ntawm nej ib pab pawg kwv tij no yog muaj ib tug coj li no mas dhuav siab kawg nkaus yom. Nws mus ua txhaum rau tus qhua, luag tsis yog hais tias tuaj hais rau nws ho luag tuaj hais rau yus ntag lauj, luag tuaj hais tias koj tus kwv tij no ua li no mas peb yuav tsis tau na, nej yog kwv yog tij nej tau hais lauj. No thaum no koj tsis hais los luag tso xov tuaj lawm thiab, koj ho yuav hais los ua li kuv hais, niag ruam tsab ntse niag pluag tsab muag li no ces koj hais los yeej tsis to nws lub qhov ntsej li thiab. Mas nyuaj kawg nkaus na, cov neeg zoo li no mas kuv tsis paub tias xyov nej xav li cas, tab sis rau kuv xav ces kuv yeej xav tias cov neeg no ces kawg tuam txhob thiab hlau xwb. Tuam txhob thiab hlau thiab av lim mas thiaj li yuav hais tau thiab thiaj yuav to pob ntseg xwb na cov neeg zoo no yom. Ho yog tias koj yuav hais kom yog sab kev sab cai es kom sawv daws yuav tau xwb ces cov no ces yog ib co uas ua li kuv hais, koj hais tag sab pob ntseg no ces poob sab tod. Ces nws hais tib qho tias nws, kuv yog tus muaj nyiaj lauj, kuv yog tus ntse tshaj nej. Luag tej tuaj, nws mus ua txhaum rau luag na. Piv txwv li no, nws mus ua txhaum rau luag los yog hais tias nws ho muab nws tej tub tej ntxhais quas mus rau luag es nws muab cob khiav rov qab los ua nkauj fa nyob hauv nws lub vaj lub tsev na yom. Luag tuaj hais mas nws tseem tias cov kwv tij no ces kuv yog tus ntse tshaj lawm, kuv yog tus coj lawv, kuv yog tus coj lawv, kuv yog tus coj noj coj ua ntawm lawv ntag ho. Luag twb tsis tau muab lub meej mom rau yus, muab li hais tias lawv tsis tau poj npav los yog lawv twb tsis tau vauj rau yus, yus tiam sis mus lees yus lawm ntag. Ua cas nyob nyob muaj ib rooj plaub rooj ntug pais ua cas tsis pom yus tshwm li. Cov uas yus hais tias cov ntawd cov ruam xwb no ua cas cov ntawd luag mus hais na ua cas lub teb lub chaw ho yuav cov ntawd hais. Yus twb tias yus yeej ntse ua cas yus ua yuam kev tshuav. Yus twb hais tias yus muaj nyiaj, yus mus ua raug plaub raug ntug yus tsis muaj nyiaj them ho mus txais ncej ncej ntsig zos thiab no. Ces cov no ces kuv hais rau nej tias cov ruam tsab ntse cov pluag tsab muag li tej laus hais na. Mas yog koj muaj ib tug kwv tug tij los ib tug txheeb tug ze es yog tias nws coj thaj coj lub xwm no mas cov kwv tij phooj ywg, kuv hais rau nej tias xyov yog qhov zoo tshaj plaws ces li kuv hais na, yog lam zoo li tus tsiaj tus txhu na yom, muab muag kiag pov tseg ntag. Muab muag kiag pov tseg ntag. Ho zoo tej ris tej tsho ces muab coj mus pauv dua tshiab ntag. Tab sis cas pees yog niag tib neeg thiab. Mas kuv yeej ntseeg hais tias peb kev ua neeg nyob no mas ib pawg kwv tij no mas yeej muaj ib tug coj nkauj nkhaus li no, yeej muaj ib ob tug mas coj nkauj nkhaus li no tsis yuav leej twg hais li ntag. Nws hais thaum twg mas nws tham nws sab zoo xwb. Nws txoj kev phem, txoj kev qias, txoj kev ua nws ua mas nws yeej tsis pom li ntag, nws mas tsuas pom luag qhov phem xwb, nws yeej tsis pom nws qhov phem li. Mas thwv neeg no mas li kuv hais nej no, thwv neeg no mas yog thwv ruam tsab ntse kawm ntawv tsis tiav li kuv thiaj hais lawm na. Mas qhov no yog kuv muab coj los tham rau peb sawv daws hais tias hom neeg no ces yog tias koj muaj ib tug txheeb tug ze los ib tug kwv tug tij yog coj lub xwm no ces kuv hais rau nej tias yog nyuaj siab, muaj noj los txhob hu tus neeg zoo no yom. Kuv hais ntawd rau nej, muaj noj los txhob hu. Nws muaj mob nrom siav nrag tod los txhob xauj ntag. Cov no mas cov neeg phem zoo li no thiab cov neeg nkhaus zoo li no mas kuv hais rau nej, nws twb yuav tuag los nws yeej tsis los nyoo koj li na cov neeg no na. Cov no mas yog phuj laib xus tais os, cov no nws twb yuav tuag ntawd los nws yeej tsis xus nyoo koj, nws xus tuag cia nws txoj kev phem kev qias ntawd faus nrog nws pais li hos cov neeg zoo no na. Ces qhov no yog ib qho kuv muab coj los tham rau qog qhia rau peb sawv daws hais tias nyob rau peb kev ua neeg nyob no mas yeej muaj ib tug ib pab ib pawg no mas yeej muaj ib tug nkhaus nkhaus li no, tsis tshua yuav nim no tej kwv tej tij hais thiab nws me ntsis ua li kuv hais, nws twb txhaum los nws tsis pom nws qhov txhaum li. Leej twg hais ntau mas nws ntxub tus ntawd, leej twg hais nws mas nws ntxub tus ntawd no. Mas twb tsis yog nws xwb, nws niag poj niam los tseem nrog nws ntxub qees li lawm thiab. Cov no ces sov, kuv xav tias cov neeg zoo no ces ntshe kawg tuam txhob thiab hlau li kuv hais lawm xwb na. Es muaj dab tsi no los seb puas yog li kuv hais no, thiab seb nej puas dhuav cov neeg li kuv hais no. Cov neeg uas kuv hais tias nws twb ua txhaum los nws tsis pom nws qhov txhaum li, nws qhuas tias nws yog xwb, nws zaj mas thiaj zaj yog xwb no. Seb nej puas dhuav cov neeg no, dhuav no khav mem hauv qab no kom kuv thiaj paub thiab na.